Dala, kinapudno ken biyag. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Hinday ibasa ti Isayas, Kapitulo 22, versikulo 18. Ibaba na kanto ti Apo, ikaten na kanto itinangato asaad mo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag. Kaya't kung ayam mo kan ni Vicky, Kayla. Isu tinapilik nga agbalin na kasukat day di mamim dito'y puso. Naimbag nga orasyo, Auntie Vicky. Kastamat ken ka, Kayla. Kaya't nakadimat lang agbalin amay kadwa nga inam? Awan problema kanyak, Auntie. Basta tinapatag. No anya ti pagragsakan ni Daddy, pakaragsakak matan. Ti, idawdawat ko laang. Ayatam ko maitinapudno ni Daddy. Magnamnama ka nga yatak itinapudno ni Daddy, Kayla. Umanugot ka kadi, nga kalaysa kami kan ni Vicky. Okay. Awan parikot iti dayta. Kaya't ko nga agsarita tapay ko mga umuna, Daddy. Agyaman na Kayla. Tay manugot ka matlaangan, ama kay relasyonak manen. Nagpili kayo kadimat lang anasaya at Daddy. Saan ka di akwar tayo lang ti kayat day dya babae? Ay ayatan nak ni Vicky, iha. Amuyo ka di? No apay nga imanugutak ama kirelasyon kayo manan? Gapot a planok ti abroad. Kat kayat ko nga adda makadwayo iti papanaw ko. Anya? Kat kidawak ko maasaan nyo pa'y nga ikaskasar day ta Vicky. Aging gaasaan na ka makasangpat. Okay, no day tati kayat mo, iha. Iso nga rod ti masurot. Agyaman ak, Daddy. Ket, kaano ti ipapan mo di abroad? Iti kabiitan a panawan, Daddy. Saan nga mo dagiti agamang agdendengagak iti saritaan da? Saan akayat ni Kayla nga agkalaysa kami iti amana? Pues, aramidag ti amin, tapno ikasarnak to ni Edo. Agsingsing patak, jak ipadlaw akwarta laeng ni Edo tinapatag kanyak. Katapaman na may kasarnak. Awan ton ti maaramidan ni Kayla. Agan anat ka kanayon iti papanam, iha. Saan mo aliplipatan ti kanayon nga umawag? Wan, Daddy. Kan uray da kayo mat. Saan nga baybay Auntie Baguio? Auntie Vicky. Da kayo kumanti makamo ka ni Daddy. Saan nyo ko maabaybayan? Saan ka madanagan, Kayla? Ikarik asaan ko abaybayan ni Dadim. Sige nga rod, Auntie. Daddy, mapanakon. Honey, kaya't ko kumamat ti sumurot iti ayan ti negosyom. Kaya't ko matamakita, no kasano apatarayan ti restaurant mo. O sige, ang inton maminsan tulangan. At ngamin appointment ko ita. Sige, ngam ikarim nga isurot nak, ha? Wen, saan ka madanagan? Makapaboring mat ngamin dito'y balay. Agmalmalumaklatan nga agtugtugaw. Diagbiro ka iti aramidam, tapno saan ka maboring. Anya ti serbiti katulong yung ay no agtrabaho ak dito'y balay. Diyak mat imbaga nga agtrabaho ka. Ti kayat ko sawan, agbiro ka iti pagliwliwaam. Mabalin mo ti agmula-mula iti masetas iti hardin. Saan aday ta ti kayat ko nga aramidan, Edo? Ti kayat ko, kat masursurok dagiti trabaho iti restaurant mo. Iti kasta, makatulong ak. O sige, no day tati kayat mo. Isurot kanto, honey. Sir, ada emergency. Ada iti ospital ti anak ko. Ket no mabalin, sa anak ko maasumrak iti duangal daw. Kasta?
O sige, palubusan ka. Apag iso. Kaya't ni Vicky ti umay dito restaurant inton bigat. Isupay lang ti agyan iti kaha. Agyaman, Axel. Talaga analaka kayo akasarsarita. Kaya't ko kumamot ama-am mo ti girlfriend niyo ita. Siguro, nasingpot-mot lang akas iti day di Madam Mira. Amok analaing kayo agpili, sir. Siyempre, nasingpot ni Vicky. Saan ka madanagan? Ma'am-among tumutlaan ni Vicky. Apag iso, nagpakada ti adda iti kaha. Sikapay lang ti agbantayin ton bigat. Ha? Amok nga tater aramidek ijay? Saan ka madanagan? Kaduanak. Isuro ka, noon niya tirumbang aramidam. Katabaman ang makasuro ak. Mabalin na siya tuhan ti agyan iti kaha. Saan na mabalin? Bayam latan aneroy ti agyan iti kaha. Apay asan na mabalin, honey? Ti mo na nga asawam. Saan ka di nga isuidi ti kahera? Saan na makaanos ni Mirang agbantay iti kaha? Kayat na ti agyan iti balay. Ket iswa mismo ti mangisagsagana kadagiti kasapulan miken ni Kayla. Tapno sigurado ka no anasalon at ken nadalos ti ipaunag mi. Boring matgayam ti pagasman ti asawam. Oh, kaya't ko akas jay mat kumati aramidam. Diyak kaya ta ma-stress ka. Isuabay ang asabali at tao ti agyan iti kaha. Saan mo na panunutan ti may papan iti agkahera? Ti kayat ko, dito'y kalaang balay. Okay nga ron, no isuti ko nam, honey. Ay, makabannog matgayam ti agkaha. Isu nga rod, asaan mo na paginteresan ti agkaha? Sakit nagdadakkel ti sweldo dagiti trabahador mo. Imbag ano, saan ka maluglugi? Saan met? Kasi ti apo. Maparuar matlat ti abang, ken sweldo dagiti trabahador. Ken adamat basit ganan siya. Basit laan? E din to asika ti akin kukwa? Ang mga nudakdakkel pa yan, ti mapmapan ka dagiti trabahador mo. Ay na, saan nga agandar ti negosyo? No awan dagiti trabahador. Mapanak pa'y, madam. Sa dino ti papanam? Day off ko ita, madam. Anya? Ada day off mo? When, madam? Ay, nagsosyal ka matan akatulong ta ada day off mo? Adamot at talaga day off ti katulong, madam. Awan kayo pa'y iti daytoy abalay. Sigudad nga da day off ko. Anya? Sige, madam, mapanak pa'y. Da kayon ti makaam mo ditoy. Nagswerte matanday dya akatulong? Adakit din day off na? Ay na, honey. Talaga mat ngamin nga the day of ti katulong. Asino nga rod timang trabaho kadagiti trabaho na? Sikapay lang sana bale. May salaang mat nga aldaw. Kayat mo asawan, siyak ti aginaw kan agluto? Saan mo't ang nadagsan at trabaho dayta, honey? Kabaalam dayta. Ay, anya pa ngay nga rod. Awan mo't sabali amang trabaho. Ta day off kat nga rod, jay katulong. Edo, agreeing kan. Naiturog mo matlatan dito'y nagtugawam. Nakaluto akon, mangantan. Edo. Apay ngay, saan mo tam na-agreeing? Ay, tulong! Tulungan, Dak! Heart attack ka no ti makagaputi ipupusay ni Daddy Kayla. Jacqueline, pagaro pa panawan nak ni Daddy. Jack man na nakasao. Sakbay ti papatay na. Jack na pagkadaan ti pupusay na, auntie. Uray, Jack, ba't? Jack, impagaro, papanawan ako ni Daddy. Nagsakit, dito nga ipupusay ti amam. Jack, amuno niya ti aramidag, auntie. Sapay ka sa pulak ti agsubli adagos nga po iti trabaho. Kasano nga ron ti negosyo ang napanawan ni Daddy?
Kan tibalayo. Amok nga awan karbangak. Kaputasan kami pa'y mata nagkasar ka ni Dahim. Italag ko pa lang kada kayo, auntie. Amangan ngamin no ijaya kung balasiw tao magnaed. Anya? Da kayo pala ang timakamu kadagiti na panawan ni daddy. Naisurok mo't nga taamin ng dagiti rumbang nga isurok, auntie. Da kayo pala ang timakamu dito eh. Taagsubli ako ni abroad. Kaano ti pa nagsublim, Kayla? Diyak pa'y mo, auntie. Basta awagan daklaan nga da problema. Italag ko pala ang kada kayo tinapanawan ni daddy. Agan-anan ka nga ron ijaya ka na yon, Kayla. Agyamanak, auntie. Uray da kayo mat. Agan-anad kayo mat akanayon. Manipod ita. Siya kon kagyan iti kaha. Kasano ak nga roden, madam? Agbalin kan a waiter. Kan may parehas ti sweldom kadakwada. Nga, madam. Sakti kadakkalan iti sweldo dito eh. Ta sakti kabayagan dito eh. Dayta iditi ko na ni Sir Edo. Idi. Ngam ita taawanan ni Sir mo nga Edo. Ti desisyon kon ti masurot. Nga, madam. Awanan ti ado angam. No saan mo akayat? Nawaya ka, apumanaw. Anya ti kunayo, madam. Ibabayo ti sweldo mi a servidora. Kasta nga rod. Nalawag mo't siguro anang ngagmo ti imbagak. Ang apay ngay mat, madam. Gaputa saan kayo akabailan na sweldoan? Ang dakal mat ti mapaspas ti restaurant, madam. Asino ka kumaamang question iti pagayatak? Ti kayat ko ti masurot. Gaputa siyak tinangitalkan ni Kayla iti daytoy a restaurant. Kat no saan yu akayat ti sumurot iti pagayatak? Nawaya kayo apumanaw. Anya? Sa dino ti papanam? Sa tinupay ko, mandi, ag day off. Ag day off taruhupam. Sa anak nga umanugot iti dayta day off nga ibagbagam. Madam, ape asaan nga amaawatan ang kasapulan mi mo ti day off a katulong. Ni Sir Edo a mismo tinangibaga iti dayta. Natayan ni Edo. Iso ati kayat kon ti masurot. Ala, mapan kakit di agsukat tag trabaho kan. No saan mo akayat asurutan ti bagbagak? Nawayakan apumanaw, tamang sapulak iti kasukat mo. Nya, Manipod ita, manayunan ti oras ti panagtrabaho yo. Anya? Ang nalabas mo't daytan, madam. Binawasan nyo ti sweldo mi, sa ita agnayon kayo iti oras. Wen ba't ngagpay so, madam? Saanan anaing kalintigan ter aramiden nyo kada kami? Nawaya kayo apumanaw, no saan yo akayat ti patakarak. Nalaka aklang amakasapol iti kasukat yo. No nayunan nyo ti oras ti panagtrabaho mi, nayunan nyo mat nga rod ti sweldo mi. Saan ati kayat yo ti masurot, kunakmanan. No si bibiyag pa'y ko man ni Sir Edo. Saan nga umanugot iti kastoy nga aramiden nyo? Natay nga ruden, iso asyakon ti masurot. Nasaysaya at pa'y apumanaw ako iti daytoy a restaurant. Saan manan? Mano atawon tayon nga agtrabaho ditoy. Saan mo't aday ta a Vicky ti aking kukwa iti daytoy a restaurant? Anya nga ron ti rumbang nga aramiden tayo. Biro kag ti Facebook account ni Ma'am Kayla. Nasken amaamuan na daytoy a mapaspasamak. Ne, mayat nga agpaiso dayta na panunot mo, Roy. Agyaman at tanawagan kayo, ma'am. Apay nga imawag ka, Roy. Ada ka di saan anang sayat ang mapaspasamak dita? Ado, ma'am. Ni Madam Vicky. Nalabas mo ter aramidan na kada kami. Inikat na ngagkaha. Kat nagbali na ka waiter. Imbaba na dagiti sweldo mi.
Kat ninayunan na ti oras ti trabaho mi. Anya? Iso nga imawag tama nga matulungan na kami, ma'am. Da kayo matipod nung aking kuko iti dayto a restaurant. Sige, urayan yung tisasangpot ko dita. Agyaman ak no kasta, ma'am. Ay na, nasaya at matada kayon, Ma'am Kayla. An-anong saklaangan tagserserbi ka ni Madam Vicky. Ipagpagapok kada kayo. Or-orayag ti pa nagsubliyo, tagpakada akon. Anya? Taapay man. Ni Madam Vicky, imbaba na ti sweldo. Sakit, di na kaya't nag-day off ak. Talaga nalabas matyar aramidon day di babae. Inaramid na matkan ka, tikas iti inaramid na kadagiti trabahador di restaurant. Ay, uwan ma'am, ngam anya ti aramidan nyo ita, ha? Mapanak iti restaurant. Kat papanawak ni Vicky. Payasan mo nga imbagbagat isasangpet mo. Anya ko maaga po nga ibagakan ka? Anya tinararamid mo iti restaurant ni Daddy? Asino tinagkunakan ka? Abaliwam dagiti patakaran? Amom ka di anapatag ka ni Daddy dagiti trabahador na? Saan ka di nga intalak mo matan kanyak daytoy? Wan, ngamjak impagarop nga agabuso ka? Rupat kwarta kamat gayam. Saan arumbang nga ibabam ti sweldo dagiti serbidora? No saan mo akayat? Mabaligmat nga isublik iti sigod. Manipod ita, awanan karbangam iti day ti restaurant. Kan mabalin mo matan ti pumanaw iti balay mi. Ni Emmy latan ti agbalin a caretaker ijay. Kayla, sanino pa itan ti papanak? Makamo ka matan iti biyag mo? Ngam tap na awan mat makunam? Mabalin mo ti agtrabaho iti day ti a restaurant. Ngam kas may salaangan a serbidora. Anya? Saan ngagnanayon nga adda tayo iti nga to? Adagun daway a maipababa tayo. Nang rona, no saan a maiparbang dagiti araramidan tayo. Iso akasayaatan latta a napakumbaba, kan manangasi tayo iti pada tayo at tao. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag. Isurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonah Ributaso. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno ken biyag. Na imbag nga oras si amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 5, versikulo 21. Makita ti apo ti amin nga aramid mo, sipsiputan na ka iti sa dinuman apapanam. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Nangalaam manan kadagita iruruar mo iti sako, arabong. Kat ije po unti kawayan Asino takin kawayan? Kat kawayan ta Idi na panlang alawas na panak ijay kakawayanan. Ang awan na alak. Ita, ibagam nga ijay tinangalaam. Kat ada nagtubon Dinak man rasunan akasta, basti. Amok, tinakaw mo dagita arabong. Oy, agtal na ka mamet. Apay, anda ebidensya matinakaw ko dagito arabong? Uray mamin ano nga agulbod ka, basti. Ada nakakita kan ka, iti panagtakaw mo. Asino ko mamet? Makitkita ni Apo Diyos ti amin nga aramid tayo, basti.
Sipsiputan na tayo iti amin na papanan tayo. Kung naklagid din no asino ti ibagbagam. O anya, makapagulbod ka pa eh? Basta saan mo ang maibaga tinakaw ko dagitoy. Tawan mo't ibidensyam. Mamano kayat mo ti agdengdeng. Mangibati ak iti do adadakail. Saan ko nga ilako amin? Ipanaw mo day ta arabong. Diyak kaya't titinatakaw arabong. Kaano ang mabalin nga apitan di maista lakay? Mabalinan bakat. Ang aguray ta pa iti makalawas. Tapno medyo matangkanan basit. Medyo naganos pa ngamin. Mapanak to man nga rod mangala iti ilintata, tapangramanan ta. Makapangpanganak iti mais. Apay, aginaw ka din bakat? Saan? Basta makapangpanganak laeng. Ay kat si ka magagat ka. Anusam asi ka timapan mangala iti mais. Tadyak pa'y nalpas jar aradwag. Wen, siyak tulatan, timapan mangala. Si kaman nga ron timapan mangala. Taramanan ta, di mula ta. Ilambong mo man dagitoy ang mais, bakit? Anya? Nangalam ka dagita ang mais. Katno kaano lang ang nagmula ta iti mais. Naganos pa di mais ta Nagadula, kiti nadamdamagan maya. Basta ilambong mukit din, takanan ta. Ibagampay no sa dino tinangalaam. Amangan no tinakaw mo dayta. Kat isupay ti pagsakitan ti tiyan ta. Saan ko tinakaw? Ginatang ko. Kat ibagam ngamin adagos Ay, urayin pa'y la ang makaungat da tao. Kasano? Basta da isang pet ko, ibaga matinakaw ko. Wen taad da ugalim akasta. Awan tam manaknak mo iti ibagbagam. Apay ngay lakay. Adamot na kauna ang nagburas iti maista. Ada na kauna ang naghapit. Anya? Sigurado ka? Wan, ado ti nagburasan ijay. Ada nagtakaw iti maista. Ay, unay maten. Nagalas at talaga ti ugali day tangag tatakaw. Uray kumamot naramanantan. Saan mat, taisugit din tinakaunaan ng raman. Di pa'y lagat agsakit ti tiyan day dyan nagtakaw. Burasan takit din. Tama nga no agsublipay day dyan agtatakaw. Anay ko. Nagsakita talaga ti tiyan ko, ha? Ne, apa yan, basti. Itay pa'y la asubli iti CR. At dansanakan ko, anay kontra ti tiyan ko. Anya kumangay katagpada tamot itikinan. Saan mo't ngagsakit ti tiyan ko? Abay nga tangay. Naglukon. At ka di aga sa para iti sakit ti tiyan di tama ka. Adamot, Yalanak man. Barang may katisakit ti tiyan ko. mabitla ang narod. Ay, naglukon. Gapo nga tayo titinakaw ko ang mais. Tinagsakitan ti tiyan ko. Hagam. Apay nga isak lang. Meron na lang siguro ang agsakit ti tiyan ko. Saan aga po ititinakaw ko ang mais? Nimilit mo't deta masabat ta. Ay, wing nga rod. Anya nga taday ta nakasako sinusuon na. Amang ano mapanaila ko Damagaman, noon niya ti sinusuon na. Sige. Milet, anya ka diday ta nakasako sinusuon mo? Mais. Kapilitan binuras min dyan mais mi. Nga uray at dapay ganganos na. Tama nga no ibusan dyan tatakaw. Ha? Ay, kahit mo asawan? Ada ng takaw iti maisyo? Wen, Joanne. Iso kapilitan binuras min Ay, kasta. Ay, nagawan lakat ti konsensya day tan ngagtatakaw? Saan na nagbannugan? Ngam nagpuskul ti rupa na anapan ng buras. Ay, naku nampay, Joanne. Iso ti mo na anang raman iti mula mi. Ala, bayamon. Sana bale, tasaan amat maturog ti Diyos. Madusan to day jay ngagtatakaw. Makitam? Isu siguro ang nagsakit ti tiyan mo. Tasi ka tinagtakaw iti mais damilet. Sa sawamay? Saan ka di ako nakaginatang ko?
Sa dino nga ron tinanggatangam? Saan nanas kan nga bagak? Ala, agawa ang tikasta nga aramid mo. Tano makapungtot ti Diyos kan ka, dosaan na ka. Anya, matdaytan nga ibagbagam bakit? But nga nakmatan. Wana, tabarang mabutang kanton nga agtakaw. Nagpigsamtan da ito abagyo lakay. Imbaglakid din tabinuras ta dyan maista. Nabagyo kat kuman. Adamat nga rod na itulong dyan nagtakaw alakay. Gapukan ko binuras ta dyan maista. Ngamsan lataan na saya ti naramid na panagtakaw. Wan matkit di bayan tan na dyan. Lipatan tan. Sana bali, tasan amat maturog ni Apo Diyos. Amo na no asino day jay ngagtatakaw. Awanin bakit? Awan nagmamayan ti mula tamais. Nabagyo. Awanin ti nagbambanugan ta. Basol mo no apay ang nabagyo. Day ta siguro ti dusam. Kat mairamraman akpay nga asawam iti panusam. Nagbanugak mat anak imula iti day jamais Tapay manen. Anya ko matiga po amadusa ak. Gaputa dalang arudan mulam. Maban ka pa lang agtakaw iti mais ti akin mais. Anya ka maten. Maminano ka di ngay bagak asa anak ang nagtakaw. Saan ka lang agtatakaw? Ulbod ka pa Namin ano ka din nga imbagakkan ka nga adda makakit-kita kan ka kadagitang aramidam. Huston. Aburido lang aruden da tao. Kastapay lang mat ibagbagam kanyak. Nanang, adda tao di tarwar. Agpailot ka no jay anak na. Tapay, anya tinapasamak iti adak na. Nagbasketball ka no, kat nablo ti ima na. Mapanyo ka no ilutan. Mabiit lang nga raw tabiro kag dyan na singlag ala na tinyog. Imbagak matkit di nga aguray dala ang ijerwar. Nakaro ka di tibullo ti ima na. Un ananang, limtag pa yan tay nablo nga ima na. Kumusta ngay nanang? Naisubliyo dyan nabullo nga ima dyan teenager? Wow, naanak ka Bilibak at talaga kada kayo nanang. Talaga nga inted ti Diyos day ta atalentuyo. Iso nga rod asa anak nga agpagpabayad. Tapno saan amapukaw da ito'y atalintok. Umanayin kanyak ti komporme di ta ama itid da. Wen ananang, impa iti Diyos day ta. Iso asaan arumbang nga abuswen nyo. Adda inted da ni tib amanok. Nakapagod iti arubayan. Addaman nga rod si daan tayon ananang. Sa dino man ang tipapanam, Pwede bang kaga? amangan no inton madamdama. Addaman isang putmon at tinakaw mo. Apay, kayat mo ay ang agtakawak. Ay na, basti. Isardeng mon ti panagtakaw mo. No ti kunam kat makalisi ka. Adda akanayon makakit-kitakan ka. Makauma day tang ibagbagam Barang sumkan di ta panunot mo kat dengganak, basti. Mapanak man langan. Ulitan mo ti ibagbagam. Makauma. Nagadun ti bunga ti abukado ni bakit anang amang ngilaw. Amok nga iso ti aking abukado iti daytoy. Dandanidan matangkanan. Wano, nabalbalin pa'y kit di dagituya. Addan target ko. Dagitoy ti sumaruno aburasay. Amangan no saan damutla, nga pagan ano dagitoy. Adda kumamaibaon ta amang boras iti bunga ti abukado iti bantay. Juliet. Sana bali nanang, dandanin ti bakasyon ti anak ko. Agbakasyon to dito ita iso ti ibaon ko amapan mang buras iti bunga ti avocado. Saan tan nga ilako day jay? Kanan tayo latan. Ay katuan ananang no day tati kayat yung. Ibagam to asaan na aburasan amin.
Saan tayo mat ang mapaggigiddan akanan no agigiddan ang maloom? Nanang, kan ikan yung tumot din adag iti kaaruba. Tanalaing damat nga agpadigon no adda na imas nga iluto na. Ay katuwan anak ko. Ita na mapankuburasan te abokado ni bakit anang amang ilot. Alak da iti asako. Umanay mat siguro da ito. Kuna ni bakit ko nga isardeng kon ti agtakaw. Ang namjak mat magawidan ti bagik. Nang runa no adda makit kita katakawak. Kas kumay ti day nga abokado. Nagdadakkel da. Kas dalamang sulsulisaw. Sana bale. Saan kumat aburasan namin? Saan damot nga ta amalasing anak sayan ti bunga ti abokado da? Taadumot ti bunga na. Amuda nga rin ti bilang ti bunga ti abokado da. Mapana kon. Mga nung makita nakmanan ni bagat nga daigam ko asako. Ibaga naman na mapanak agtakaw. Sa bagay, agpay sumakit di ang mapanak agtakaw. Adamat gaaya mon jay anak mo, Juliet. Ibaon mo na mapanagburas iti abokado. Nanang, agi na nalakan no biit. Pidakan mo ka din. Nalpasan, nanang. Ala nga rod, isaganam di pagkargaan na. Kastamot din di pangsukdal na tapos saanan anas kan nga umulay. Nanang. Apong, addan na buras anak kasako ijay sirok ti abokado. Ha? Anya ka din ti sasawam, apok? Panagkunak, addan na pan nagburas apong, katnatnag. Naspak nga mintay sa nga ti abokado yo. Anya? Asino nga'y tinapan nagtakaw? Amang ano na dangran iso adi na kinabaalan nga awitin jay natakaw ng abokado. Ay, unay matan. Anay ko bakit? Anay, tulungan na kuma. Apa yan? Anya tinapasama kiti imam? Hindi tinaga kiti kayo, bakit? Nablo ti imam. Naskan ama ipailot day ta kanina na anang. Tapno agsubli ti sigod. Ay, mabuti nga nagpailot, bakit? Jakayat. Kastalatan day ta imam. Ay, ang mga no ipatay mo day ta, no saan mo nga ipailot? Anya? Ay, salbag. Mamanda siya ti muli ti abokado da. Sa paimbatik ijay tinaburas ko. Tadyak mat kabalan nga awitan. Anya ka di ti itanta na mitim mo. Amom ka di mo ilangan tagkararag. Kuha, bakit? Nasakit kami na talaga to iimakan. Alakit din. Mapantan iti balay dananaan nang. Awan ka di sa bali pagpailutan ta. Ninanaan nang laang timanghilot dito'y lugar tayo. Ala, mapantan iti balay da. Apay, naan ano ti imam baste. Naigalisak na. Katno kinunam anatin nagka iti kayo. Ibagaman tagpaiso, baste. Kuha, bakit? Naigalisak. Saan kanya agulbod baste? Ta mga nukarkarwag at ukkolan ti imam. No saan mo pailaang aklo ng tinagbasulam? Apay ka di nana. Adda ka di amuyo iti napasamak iti iman ni baste. Isu siguro ti imoli iti abokado may. Naspak ti sangana. Kat nabati iti poon ti abokado, di nakasako abo nga ti abokado. Gaputa saan na siguro akabailan nga awitan. Isumot lagayam, asaan mo akayap ti umay agpailot? Kuha, nananang, pakawanan da kuma. Diyak to nagtakaw. Nagbasta isubliw tinablo nga imak. Agsasao ka ka di iti agpaisaw? Agbalbaliw kan? Wala na. Napakigtutan na kaon ka po iti napasamak kanya kita. Nasaya at mag. Ta mga noulitam tupay ti agtakaw. Kat saan laakas ta ti mapasamak kan ka? Ay, pakawanin dak na nanang. Sorry mat bakit? No sana kadim nagkadag iti pamagbagam.
Awan na sayaat a pagbanagan ti tao amadi ti aramid na. Agaramid ka iti nasayaat, tapno nasayaat met ti panagbiag mo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na imbag ng oras kada kayo amin. Dala, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Levitico, Kapitulo 19, versikulo 32. Ipakita yo ti panagraamyo kadagiti lalakay kan babakat. Respetaran nyo ida kat agbutan kayo iti Diyos. Siyak ni Yahweh. Papagayam, intay tinggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Talaga ka day asaanan nga agbaliw day ta desisyon maulaos. Saanan, nanang? Dayto iti amok kakasayaatan nga ramidag. Tapno may payak iti napintas a masakbayan dagiti anak ko. Nagsapamot ngamin ti ipupusay ti asawa manak ko. Ngam oray kasta, ikarigatan mi kantatang mo ti makatulong kan ka. Mababainak nga rudan kada kayo kan ni tatang, nanang. Lakay kan bakit kayon akatugangak. Ti pakpakaasik langan kada kayo. Bantayan nyo kumadagiti apo ko yo. Awanan ti kadwada iti balay mi no aga brudak ton. Mangnamnama ka iti day ta anak ko. Di ka madanagan. Da kami ti makamu kada Marjorie kan Julius. Saan mi ida abaybayan? Agyaman akno kasta, nanang. Nakasaritam ka di matlaang nilaos. Wan lakay. Talaga ang matuloy ti panagabrod na. No kasta, talaga panawan na dagiti anak na. Ay kat kapilitan Mabain ka nun kadata, talakay kan bakatan. Ay, nagrigat lang arudan ti kabibiyag da. Ay, pimusay pailaang mat nilando nga asawa na. Isong arod Ita, ad-ad naman ti rigat ti panagbiag da. Anya ka din ti Greda Julius kan Marjorie. Ni Julius, addan iti maudi atukad iti high school. Ket ni Marjorie mat, addan iti may kadwa atukad iti high school. Danda ni gaya man ag-college ni Julius. Isu siguro ang napanunot ni Luz ti agabroad. No kasta, talaga apanawan na kami, nanang. Para matlang iti pagsayaatan niyo, anak ko. Saan niyo abaybay ang ti panagadalyo, Pauitan na kami itong arod iti kwarta amin, ananang. Wan, ngam ni nanang to ti pagpauita. Taiso ti mangted iti kwarta kada kayo. Pay lang anya pong miling ngay. Mabalin mo't asaklatan. At amot ay dik. Ubing ka pa'y. Ang mga numapukaw mula ang ti kwarta. Saan ko apukawan? Basta, saan ang mabalin? Ni nanang ti pagpauita. Kanayon to nga rod nga umawag ka, nanang. No adakan to iti abroad. Wan, kat makaamu kayon ton dito'y Dadakkel kayo matan. Agtinulong kayo iti amin at trabaho. Wan, nanang. Apay, asan ka mat na gumatang iti si Danta, manong? Mabisiin akon, ngamawan mat masida. Ang damat itlog dita. Makauma. Nagmalmalamatan nga itlog ti singdata.
Gumatang ka mat na iti sa bali. Awan nga roden kwartak. Kanayon mo't ngamin anaimas asidan ti kayat mo. Anya nga ita, naibusan ti imbati ni nanang a kwarta. Awagam ani nanang. Ibagam ana ibusan ti imbati na. Kasanon no agungat. Nangipanam ngamin iti kwarta. Apay anagdate ana ibus. Basta, naibusan. Masayat mo't tanawagan kayo, nanang. Amay, ada ka di parikot, anak. Naibusan ti imbati yung a kwarta kada kami kini Marjorie. Awanan ti may gatang iti kanin mi. Apay asaan kayo anagin inot? Intun tapos pa'y amaalak ni damo asweldo. Nagininot kami madnanang. Ngam talaga akurang ti imbati yung a kwarta. Alang harod, mangibagaak iti kwarta kada nanang. Bayadak tulatan intun makasweldo ak. Awagan yung arudin niya, apong. Ibagayo, nga isunti mangyag iti kwarta dito'y balay. Nakaawag ka mo't balasang ko. Adda ka din napatag nga ibagam. Nanang, naibus ka nun ti allowance dagiti anak ko nga imbatik. Sa anak pa'y mata nakasweldo. Mabalin ka di ada kayo pa'y lang ti mangtad iti allowance da. Bayadak tumat lang, apaman ang makasweldo akon. Awan parikot iti day ta anak ko. Uray saan mon abayadan. Tulong minken ka. Agyaman ako unay kada kayo, nanang. Talaga nakasingsingpat kayo kada kami. Ang bayadak tulat tati itadyo kada kwada a kwarta. Apok mo't dagiti anak mo, anak ko. Ay, tanusan ko maanatay day di asawam. Patsik asaan mo ang mapanunot a panawan dagiti anak mo. Sige nga rudan, nanang. Ado pa'y tagur-uray at trabaho. Da kayo latan ti mapanedya balay. Tapno makita yung matisasaadan dagiti apu ko yo. Sige nga, Rodlos. Agan-anad ka akanayon dita, anak ko. Bye. Ay, unay mutan ti kinawara ti balayo. Sakit na gado nga iinawan nyo. Agdalos kan aginaw kayo muta. Apay, pakibiyangan nyo ti balay mi. Ayan ti kwarta nga imbaga ni nanang kada kayo. Na, unay matikas ta na pa nagsungsungbat mo, apo. Kasano? Tila pakibibiyangan nyo. Itidyukit din ti kwarta ta pumanaw kayon. Marjorie, apo, sika ti babae. Sika kumati kang runaan nga aglinis dito'y balayo. Adda ka dita nga agsil-cellphone, ngam nagrugit ti balayo. Apay asyak man ang tinakita yo. Awan lang arudan ni nanang amang ibabaon kanyak. Ita, simublat kayo mat. Agdalusak to ano magagatak. Sana nasaya at tikasta, apo. Ala, aggunay kayo kit din. Agtinulong kayong agdalos. Itid mo kit din ti kwarta mi, ta mabisin kamin. Saan ka mo't makawawatan niya? Imbaga lang aruden ni Marjorie nga agdalos inton gumagat. Dagulit ka mo't bakit? Julius. Jaklaim pagarop akas jay ti ugali da Julius kan Marjorie. Apay ka day. Nagbastos da makisasaw kanyak. Awan respeto da. Anya. Apay. Anya nga minayat imbagam ka nakwada. Imbagak nga agdalos kan aginaw da. Tanakawarwara ti balay da. Ngam di da kayat ti paibaon. Papanawon dak pa yun. Anya. Ay, ipulong mo kanilaos no kastamat laang. Ay oray saan pa'y lakay. Umuna pa'y laabulan ni Luz ijay abroad. Diyak kayat nga ikan iti pagparikutan da. Ala ka, isumat lagayam anagbit anaibus ti kwarta nga imbati ni nanang. Tagumatgatang ka iti arak nga inumam. Agtal na ka man. Anya ti serbi na ngayon nag-abroad mi nanang. No saan ko amagatang amin akayat ko agatangain? Una, magatang mo amin akayat mo. Gaputas sikat ti mangigigam iti kwarta na. Anyam siya, kasano akmat ngay. Tsak magatang ti kayat ko agatangan. Di bagam kini nanang. Dumawat kay ti paggatang mo iti kayat mo. O sige, awagak ni nanang. Kat ibagak asyak matan ti pangtadan na iti agpaay kanyak. Naglaing kan ngay no si kalaang ti makagatang iti kayat mo agatangan.
Manipod ita. Siyak matan ti manggigam iti allowance ko, nanang. Sa urmot ni Manong. Magatang na ti kayat na. Ngam siyak kat saan. Kasta ka di. Ala nga Rod, bingayag ti kwartayo, kat makaammo kayo nga budget. Una, nanang. Kaano kayo gayam ngagpawit? Agpawitak ka ni nanang inton madamdama. Isunton ti mangipan di tabalay. Sige nga rod, nanang. Ibagayo. Naapaman ang mailwar na ti kwarta. O may adang gusto ti balay. Wen. Apay, anya ngamin ayati kayat mo agatangan. Apay ang kasla ka sa pulam launay ti kwarta. Basta. Ada ka sa pula kiji pagadalan anas ka nagatangag. Kasta ka di. Sige nga Ruden, tama pa na kung agpawit. Iti kasta, daras ang maawat ni nanang. Bye. Sige nga rod, nanang. Bye! Daytoy ti kwarta para kan ka Marjorie. Daytoy mati para kan ka Julius. Kamaw dyanan na. Magatang kumatla ang dagiti kayat ko agatangan. Uray siyak mat Nawayak pa'y amapan iti kayat ko apapanan. Agin inot kayo kumaapok. Tanarigat agsapul iti kwarta. Saan napidpidutan ni nanang yu ti kwarta ijay abroad. Asino kayo amang ibaga iti kasta kada kami? Apay, da kayo tinagbannog iti dayti a kwarta? Saan tupay ngagsasao ni nanang? Ita, da kayo mati sumanao? Wano, nasakiti na kamyo, ta saan na kayo apinawitan ni nanang? Unyag paiso. Makadlawa kada kayo ha. Tunggal umay kayo dito'y balay. Adda ka na yun may bagayo. Umapal kayo kadi. Gaputada kami ti pawpawitan ni nanang. Alangan mat ngamin apawitan da kayo. Kat saan na kayo mat akapkapin ano? Saan nga iti kasta, apok? Ngam isaksakit kayong amin. Ay, awanan ti ado asao. Awan karbangan ya amang ibaga, noan niya ti rumbang nga aramidan mi. Ala, no awanan ti ibagayo, mabalin yun ti pumanaw. Nalawag mat siguro tinakuna ni Marjorie. Saanin anasken nga ulitak pay. Nay, apay ngagsangit ka nga ibakay. Masaksakit anak laeng iti panagsasaod a Marjorie kan Julius lakay. Agpadadamo lakit din ngawan respeto na kanyak. Apay, anya manan ayat imbagadakan ka. Imbagak laeng mo't nga aginot da. Pinagsasawandak mo't iti ang kakasakit a balikas. Nagsakit lang nga panunutan. Nga awan apulos respeto na kanyak. Siya man ti mapan makisaw kadakwada. Bay amlatan lakay. Ang mga nubastusan na kamot. Ay, agipulong ak kanilos. Saan? Saan kang agipulpulong? Taamangan no ibagada pa'y apadpadaksen taida itiin ada. Kat, baybay ang talatanga Roden abastosan da ka. Ano san taida abagbagaan? Tadataka nga ron ti adda dito'y. Mapanak ijay balay da. Kat siyak ti makisarita kadakwada. Naimbag may tanaranaan kayong agkabsat. Adda napatag nga ibagak kada kayaw. Apay ang nagpadaan yu lakit dahing agkabsat. Timang sungsungbat ka ni apong yu amiling. Ah, nagipulong gayam kada kayo dahi diya bakit? Talaga gaya mabastos kang agsasaaw. Gaputaman nakibiyang kayo. No sanda kami kumabibiyangan, di awang kumamanggag yo. Anya? Mabalin ka di nga isardang yun ti umay dito'y balay ni? Day tamat la umay mangdildillaw kada kami ti aramidan nyo. Manipod ita, ibagami ka ni nanang ada kami latan ti pagpawitan da iti kwarta. Ngamin, no da kayo, nagadong nga ibagbagayo. Awan ngag peso. Awagak ni nanang. Kat ibagak asaklatan ti pawitan na iti kwarta. Ala no day tati kayat yaw. Makamo kayaw. Ay na, talaga gaya manatangsit kayo nga ubeng. Awan denggan yu asaaw, tinatangan. Apay nga tajak matan maawagan ni nanang. Sana nagpawit idi na panabulan. Sa ita, awan manin pawit na. Saan ba't nga rod amawagan? Kasanutan manong. Nakautang ta pa yun. Naibus pa yun tinautang ta.
Anya nga ti aramidan ta. Ulit-ulitan lata nga awagan ti number ni Nanang. Kasta ti aramidak. Ngam talaga saan ko maawagan? Anya nga rutita ti aramidan ta. Anya ti masapul mo, Tria. Saan ka di akasangsangpot mo ang nagkapoy di abroad? Kumusta mo't nilus ijay? Amok nga agpada a lugar ti nagabrutan nyo. Apay, awan plano na nga agawid. Nakaumayag, tada kayat apaibagan ni Luz kada kayo, Nana. Anya day tabalasang ko. Da kayo kano pa lang ti makaamo kadagiti anak na. Maikadwa kano itaabulan asaan anak kapawit. Imikat iti trabaho na, tamasikog. Simurot iti nakasikog kan kwa na. Kat saan mo't akayat ti nakasikog kan kwa na, apawitan na dagiti anak na. Dadakkel mo't kanon dagiti anak na, kat kabailandan ti agtrabaho. Anya? Dayta ti kayat apaibagan ni Luz, Nana. Ay nabayag asa anak anap na pan ijay balay da. Tanagbabastos dagiti anak na. Awan respeto da kada kami nga agasawa. Ngam itatawanan agpawit iti kwartada. Patsyak nga agbaliwan dagijay. Kasta ka ni, Nana? Apay kumaasikat ti mapan ije balayda. Umay da dito no kayat da. Ngam madanagan akmangarod kadakwa dalakay. Awan sa bali apagdawatan da iti tulong no saan adata. Urayam ti umay da. Malangarod lakay. No day tati ko nam. Apay, anya ti kasapulan yung agkabsat. Eh, kung ang amin napong, sana na nagpapawit ni Nanang iti kwartami. Kasta nga agpaiso, apong. Kat ita, Agpatulong kami kuma, no kasano amakontak ni Nanang. Nakiasawan jay inayo. Kat masikog. Awan trabaho na. Iso asaan na kayo ang mapawitan. Anya? Asino tinakaamuan nyo iti dayta, apong? Ni Tria nagtrabaho mutla ang ijay pagilyan ang nagtrabahuan ni Nanang niyo. Anya? iso amanipod ita. Da kamen ti tumakder anagan nakyaw. No manugot kayaw. Ken, nusurutan yu amin na kayat me. Saan kayo amadanagan? Ta saan yu apagdaksan ti amin nga isursuro mi kada kayaw. O anya, umanugot kayaw. Wen, apong. Respetuan dagiti lalakay kan babakat. Saan tayo kumangagbalin a bastos? No narespeto ka, umasidag mo ti bendisyon kan ka. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito nga istasyon. Agyaman gamitin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Levitico Kapitulo 19, versikulo 11. Di kay agtakaw, wano agswitik, wano agulbod. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Nagmayat man ang tirubot dagiti mula ta asabong lakay. Una rod, apag iso, mabalintun nga ilako inton Nobyembre 1. Anya ti ammom, no matong palton jara pap ta makagatang tay tilugan ta.
Iti kasta, adan tumat usaran tangag deliver kadagiti produkto ta. Basta agurnong talaang nga agurnong, bakit? Kan uray ti baboy ko. Dandanida matkan may lako. Ala, agan-anos kang agtarakan iti dingwan, bakit? Taanusak mati agmula. Amok amakalong tanto matlaan iti rigat. Wan papanan na ngay no saan nakasta. Nagagat tamat. Saan tamat akas kadagiti daduma dita nga adda bisyo da? Aldawon, Jeff. Ngam adda ka pailangan na kailad. Anya nga iti planom iti panagbiag. Mapan ka agmula tapno addan to apitan ta. Siganti mapanagmulan no kayat mo. Apay asyak ti ibaon mo ngay. Apay nga rod asyak ti ibaon mo. Ibaon mo at tabagin. Ay na, babawik lakit din anak ki asawa ken ka. Kitaam ni Erwin. Ngayon mo na ang nagaram kanyak. Nagmaya ti biyagda ka ni Nadia. Gaputa nagagat ni Erwin. No sakmat siguro ti sinungbatan da dyan na di. Mayat mat siguro ti kasasad ti biyag ko ita. Gaputa nagagat nga agtarakan iti baboy ni Nadia. Ayan nga ro ti igatang ko iti baboy tagtaraken akmat. Nabay asak ti pagdawatam ngay. Awan kit iti ammum Agbirok ka iti pagsapulam. Tapno makaurnong ka iti igatang mo. Sikat awan am muna. Adamot matmat gadak iti panaglablabadak. Ngam umanay laang apagkaanta ti masapsapulak. Gumatangak man iti 1/4 at tuyo manang Hasinta. Ay nakanayon matlatan atuyo ti umay mo gatangan. No saan atuyo? Itlog kas kada noodles. Anya nga ron ngay manang kat sadot mat di asawa. Ay kat baunam mat ngamin Nabauna, isyak mo ti baunan na. Imbag man tadegat-gatan nyo iti kaninyo. Wan tamakilablabada ak ngamin. No apay kat ngamin nga iso tinakiasawa Wan nga ron manang. Nila ko man Erwin idi ti sinong batak. Di mayat ko matibiyag ko ita. Gaputa nagagat ni Erwin. Ni Erwin nga asawa ni Nadia? Wan manang. Nagaram idi kanya. Kat nila kay kumat. Inaram na ni Nadia. Ngam saan akinayat ni Nadia. Tani Erwin ti sinong batan na. Kat idinagaram ni Jeff kan ka. Iso ti sinong batang. Wan nga ron manang. Kas tagayam ti istorya ti love life yo. Awan kayo pa'y ngamin idi dito'y manang. Wen taada kami pa'y kanlakay ko idi. Ijay baryumi. Anyagi ko nam agatangam Nadia. Ada ka dilakom nga ikan, manang Hasinta? Bangus kan tilapia lang ang tilakok ading. Gumatangak man iti may 1 kilo at tilapia. Mabit lang mga laak iti ref. Naikilok matkit din ati tunggal kilo. Sige lang, manang, urayag. Ayun gayam, nagapumot dito ni Ivy. Gimatang iti 1/4 at tuyo. Kasta ka di, manang? Nagis-istorya kami pa'y matanabayag sa Pimanaw. Kasta ka di? Isugayam tiim mo na nga inaram ni Erwin. Kat sikamat tiim mo na nga inaram nila kay na. Nabayag daytan, manang? Saan anaskan nga istoryaan na? Kasano, kat agbababawi ka no apay asaan ni Erwin ti sinungbatan na idi. Tapay ka numat, manang? Wen nagagat ka no ni Erwin. Idinto ta ni Jeff, kat sadot ka no. Kat baunan na Saan ka no apaibaon? Damanan Erwin kan Nadia timang mangag ko atong tungan dagiti tao. Si mambada ka no iti mula da sabong. Nairan na ka no iti nangato apresyo ti sabong da. Ay, imbag pa ni Erwin. Namang no dandanin ti babak ng dayjay. Karkaron tumanan nga babawi ni Ivy. Tas saan nga iso ti sinungbatan na. Yan nga tama ti aramida kaya. Tapno bumaknangak man. Nagmulak mat iti sabong. Pangalak nga iti pagpuunak. Kat ultimo piso ita akwarta. Kat awan kanyak.
San pagtikas to yabiyag. Ah. Amukon ti Aramida. Umutangak kini Erwin iti pagpuunak. Tagmulak mamat iti sabong. Agpautang mat siguro. Tagdinamag at simmambada. Awen, kasta ti Aramida. Naimbagta na sabat ka, Erwin. Aday bagam, Jeff? Damag ko nga minatsimmamba kay timula masabong. Ha? Adamot basit, pare. Umapalakan ka, pare. Mga numabalin na pautangan nak iti 30,000 pesos. Pangrugyak man, ngagmulamot iti sabong. Bayadak taw, apaman na makaapitak. Ha? Una ha, tapno makalong awak mat basit. Permin arigat ti biyag ko, pare. Sige, pare. Kasaok pa nga umunan ni bagat ko. Umaya kon ije balayo ha, pare. Takasaritam ni bagat mo. Noan niya ti kunana. Ala akong ti utangak a kwarta. Tapno makarugiyak matan. Ha? Sige nga rod, pare. Bakit? Adda ni pare Jeff di Tarwar. Pumututang iti 30,000. Ang kinunak akak sa okapay. Ha? An-anwan na ka no? Pagpuunan na kano, tagmulamot iti sabong. Ala pautangan tapdo makatulong ka mat. Kitni, agrigrigat dan sa nga gasawa. Ala, nga rodon ti ornong ta. Ay, mabawasan ang jay gatang tako maitilugan. Saan na bali saan mat amapukaw? Bayadan ng tumat? Sa bagay mat kadi Ala nga rod, tamang irwarak iti pangiduldulinan ta. At tuyin ti ututangan pare. Ay na, agyaman ak pare. At dan pagpuunak. Ala, lalay nga mga pare. Iti kasta, mapadum day ta kwarta. Hawan pare, kat ulitak man yung ti agyaman ha. Wen, sige pare At dapay ngamin papanak. Imbag man na nagmula ka en iti sabaong. Nangalaam nga iti kwarta. Inutang ko ananang. Ala, ay wanam ana imbag dagiti mulam. Tabaring agswerte ka mait. Hawan nga rod. Imbag pa'y ni Erwin, tanagswerte. Iso titungtungan ti tao dito'y lugar tayo. Chimmamba ka na, itinaudi nga inlako na sabong. Wada, tanagagit dagang gasawa. Si Kangay, day tala nakailag ti aramidam. Awan nga rod pagpunak. Ang itatadan, o di ang gagadak Nakailad ka pa'y lang, di takot na nga ton jay init. Hindi ko matibibiyang mo. Anyang-anya ti bibiyang ko. Mapankaag sibog, ta mga numagango dagiti sabong mo. Sana magango dagijay. Takaano lang mat asinibugak. Idi pa'y napan alawas dayjay, Jeff. Aggunay kakit din, ta sayang numagango dagiti mulam. Nasakit nga rod ti ulok. Pumanaw ka man dita. Di ka manaktak ititurog. Tama nga no, mabarsak ka nita ni. Salbag ka man, disturbo ka. Nagamumot na nagpaiso dagiti samong ko. Ay salbag, kasano pa itan? Anya nga iti ibayad ko iti inutang ko. Ay sus, delikadon da ito ya. Ang mga no ibarangay nak tinakautangak. Ano? Oh, kasano ko mga idarom nak ngay? Kat awan mat ebidensya da nakautang kadakwada. Awan mat ngagpaiso kasuratan ni. Mabalin ko apaglibakan ti utang ko. Uy, kasyalatan ti Aramida. Day tati ibagbagakan ka. Ay na, talaga apalpak ka tao. Saan mo nga amo ti aramidam? Kasla saan ka laklakayan? Pangiwat mo! Ang mga no matapis ka dita ni. Aburido lang nga rodan ti tao. Kastapay lang ti bagbagam kanyak. Apay nga gungat ka ngay. Saan mo mat ngamin nga amo ti babagbagaan? Anya nga ita? Pangalaam iti ibayad mo kada Erwin. Awan kasuratan ang nakautang nga kadakwada.
Iso asa anak mat nga rod, ngagbayad. Agar-aramid ka, Jeff. Dayta ngamin kinasadot mo ka at. Kasi damot no saan mo ang maisubli ti kwartada. Di numasan ka kadakwada, di si kante agbayad. Pangalaak ngay, iti ibayad ko. No awan ti ibayad mo. Agtalnakan. Kampay di, awan ammom iti utang ko. No di mo kayat asika ti pagbayadag. Anya? Manang Jacinta, gumatangak man iti tuyo. Tuyulat na tigat-gatangam. Kunak man no nagmula nila kay mo iti sabong. Kanong pwede dyan? Saan pa anala ko? Nagango tadi namot sinibsibugan. Anya! Ay, sus! Sayang ati nagbanugan na. Apay ngamin adi na sinibugan. Sadot nga rod. Ay, awan nga rod. Talaga nga irresponsable ti asawam no kasta. Pare Jeff, saan ka kadipay nakalako? Ang mga numabaling nga agbayad kan, damdamagan namin ni Nadia. Anya? Agbayad nga. Agdawatan ko ken kaya. Anda ka ti kasuratam. Ne, pare, apay nga kastamot kan ti bagbagam. Nagpakpakaasi ka apautangan ka. Itatasingirin ka. Pagliba ka mo ti utang mo. Anya? Siya? Nakautang ken ka? Oh! Ayan nga rin ti kasuratam. Di waray man idalumnak. Saan ka mga abak? Tawan mo't pamanaknak mo, nakautang akin ka. Anya? Ala, pumanaw kan. Awan ti bayadak ken ka, tawan utang ko ken ka. Kasano da ituin bakat? Saan mo't nga agbayad ni Jeff? Paglibakan na ti utang na. Anya? Kasano nga minadina paglibakan? Kat naku na ni Manang Jacinta, anagango ka no dagiti mula na asabong. Tadi namat sinibsibugan. Anya? Iso siguro paglibakan na. Gaputawan ibayad na. Unay mo ten. Kasano nga ruditan? Baybay ang talatan di inutang na. Paggatang ta itilugan day jay bakat. Awanan maramidan talakay. Baybay amon. Maamiris ng tulat ta. Makonsensyan tulat ta. Nukas ta. Saan ta nga rudan at singiran? Nukas ta paglibakan na. Anya nga rud ti maaramidan tangay. Sana bali. Masukatan to ti inutang na lakay. Madubli pa'y. Uray kitaam. War tayo man, nana. Umutang ka man. Dumawat ako na ma. Agdi na mag-apinaglibakam ti utang mo ka ni Erwin. Apay, saan ka ka di amabaen? Awan nga agpaiso ti maaramidan da, tawan kasuratan niyaw. Ngem isuda ti patsang dagiti tao. Bayan yun dayta, nanang. Saan yun nga ipalagip dayta? Saan mo nga agsingsingir ni Erwin? Katwa na, taibagam matitangawan inut-utang mo. Nalugi ak nga rod. Anya nga iti bayad ko. Gaputa sa dot ka. Ninanang man. Hagbaliw ka kumabatan, Jeff. Sige, nanang. Nawan maipautang nyo. Mapanakon. Tadapay papanak. Ne, apay dayta amaleta, Ivy? Agawid ako ni Jay lugar may. Jakon ka ba alam ti makidannakan ka? Maanusak ko mamo ti kinasadot mo. Nga marunawak iti bain. Gapo kadag iti mangmangag ko. Anya mang mangag mo? Ti utang mo apinaglibakam. Kababainan, Jeff. Ay, jak kayatan. Nauma akon. Agsinatan. Ne, apay nga kasta, Ivy. Saan mo nga mo tagpamilya, Jeff? Tirumbang kan ka kat agmay-may sang agbibiyaga. Imbag lakid din tawan pa'y anak ta. Isuan na lakalaang ti panagsina ta. Kasano ako no panawan na kayo? Agtrabaho ka! Tapnadda ka nam! Kamaudyanan na. Makagatang tan itilugan ta, Nadia. Addan mausar nga ag-deliver. Kunak tumat ken ka. Makaganang tanga oray saan abinayadan ni Jeff ti utang na. Un nga rod. Ang damag ko pinanawan ni Ivy. Asino mat ngamin ngay ti makaanos ken kwa na.
Barang ano agbaliwan, taawanan tinamnamaan na. Tiinanan sa ita ti kakaasya pagdawdawatan na. Panoy-nuyan damat ngamin. Saan ko maapakpakanan ni nanang na, takitaan na no saan nga garaw. Awanan na lang. Isumat lagay mga oray agkariakin ni Ivy nga agbalbaliw akon. Kat saanin nga agsublikan niyak. Tadamot gaya man nang iswakatan na kanyak. Gunggo na ma! Dosam day taga po itinalabas sa kinasadot mo. Nanang, anyang iti Aramida, tap nagsublikan niyak ni Ivy. Saan mo na namnamaan nga agsublipay kan ka? Ala, mapan kag sapol iti trabaho. Tamanipon ita, awanan ti maghanap mo kanyak. Bakit ako nga mangnam na makapailaang kanyak? Agurno ngakmatan para iti magbagay. Tadyak kayat ti matay ga uray may gatang ko iti lungon ko katawan. Awan na saya at apagbanagan ti tao aswitik. Agaramid ka iti kinasaya at kan agagat ka tapno sumaya at ti panagbiag mo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno kendiang. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin bapagayam, inda iba sa Levitico Kapitulo 19, versikulo 17. Diyo ipampan tigura yu iti siya sinuman, nga makilinawag kayo kenkwana, tapno di kay agbasol kenkwana. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno, kenbya. Among kadi, Deborah? Adda madmadlaw ko kini Joshua. Anya ti madmadlaw mo? Kanayon ko ang makita akit kitain na ka. Siguro, kursonada na ka. Si kakit di mat. No kursonada na, dinagaram ko man. Awan pa'y mat nadamag ko ngar-arman na. Anya ti amom nga'y numabain laang. Ay, sus. Pangbiro kampay mat iti lalaki ang mabain nga agaram ita. Ay naadalat tamat adagiti lalaki ang mabain nga agaram. Kadwan tupay a lalaki ita kat saanan amay-may sa ti kaayan ayat da. Saan mat nga amin Jak mat imbaga nga amin. Kaaduan ko nakman. Wala akong kat pare. Kursunadam ni Deborah. Ti ko nam, saan ko amadlaw, ti kanayon mo apanang kita ken ko na. Ngamno apay ngami na mabain ang agaram pare. Ngamno kaabay ko. Kasla sa anak matang makakuti, kan makasao. Sige ka. Amangan no maunaan ka, no saan mo pa'y laing armen. Anya nga tati aramidak, tapno tumuradak. O di, uminom ka. Anya? Sa anak nga umininom pare. Ay kat padasam laing Barang may ibagam tirik nam no nakainom ka ni Tiara. Kinapudno na. Adda planok pare. Awisag ko man ni Jessica, akadwa ni Deborah, iti pagababangan na. Tayo ti pagpatulungak. Iba nga ilakad na ka ni Deborah. Mabalin mo deta diskartem pare. Basta agawa am laing, taamangan no maunaan ka. Nalawag anang ko tinagtungtungan da Marvin kan Joshua.
Tsak laing pagarop ako sunadag ayam ni Joshua ni Deborah. Saan na mabalin? Nas ka na siya ti arman ni Joshua. No nas ka na siya ti mangaram kan kwa na. Aramidag. Tapno matagikwak lang ni Joshua. No awisan nag. Kat plano na nga ibaga nga ilakat ko kan ni Deborah. Una akon. Ibagak nga agayatak kan kwa na. Kat no maaramid ko na ita. Awisak nga ginom kami. Aramidak ti amin. Tapno siya ti pagtinagan ni Joshua. Jessica, mabalin ka ding awisan ka? Sa dino? Adang amin kayat ko nga ibagakan ka. Uray mapantay ti restaurant. Tapno nawayatang agsarita. Saan na ka mabisin? Kayat ko ti aginom. Taoray siyag. At damat kayat ko nga ibagakan ka. Ngam sa anak nga gininom. Si Kamat, uray basit laang. Pagustuhan na kumamat. Tapno maibagak, ti kayat ko nga ibagakan ka. Kan, ti ko nang nga ibagam kanya. Sige nga, Rod. Apaman amalpas ti trabaho tayo. Agkita ta. Okay. Asino ti kadwata? Mabalin ka da dua talaeng. Oh, sure. Apay kit din asaan. Agkuyog tan nga gawid, Jess.